Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal huda huda sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Wa bisanadi al-muttasil ilal Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Babul wudu'i ay hadza babul wudu'. Bermula ini bab tentang wudu'. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qala, beliau bersabda, laula an asyqa, laula, seandainya tidak, an asyqa, bahwa menyulitkan aku, ala ummati, atas umatku, seandainya tidak bahwa menyulitkan aku atas umatku, seandainya kada memberatkan aku atas umatku, la amartuhum, niscaya aku perintahkan mereka. Aku perintahkan di sini, aku wajibkan akan mereka, bisiwaki, dengan bersiwak, ma'akulli wudu'in, beserta setiap wudu. Apalagi sembahyang, wudu yang merupakan wasilah kita untuk sembahyang aja disuruh Nabi bersiwak, apalagi sembahyang. Disinilah kasih sayang Nabi lawan umat, kasih sayang Nabi kepada umat. Sidin kada hendak memberatakan umat, sehingga perkara-perkara yang baik yang sidin tu hendak benar sekira kita ni manggawi, yaitu kada diwajibakan sidin. Kita ay berpaham-paham menang sahabat yang kaya itu Nabi, berarti Nabi itu hendak benar kita menggawi itu. Artinya nang kada diwajibakan sidin kita gawi, senang benar sidin tu, bahagia benar tu. Jadi niatakan besi waktu menyenangkan hati Nabi, nah, membahagiakan hati Nabi. Akhrajahu Malikun, meriwayatkan akan hadis ini Imam Malik, wa Ahmadu, Imam Ahmad, wan Nasaiyu, Imam Nasai, wa sahahahu, mensahihkan akan ini hadis Ibnu Khuzaimah, Imam Ibnu Khuzaimah. Pelajaran dari ini hadis, pertama, besi waktu hukumnya sunnat. As-siwaku sunnatun, si waktu hukumnya sunnat. Ya, seandainya kada terpandang kita nih ngamangalihi kita, wajib hukumnya. Si waktu hukumnya sunnatun muakkadah, sunnat yang dikuatkan. Cuma ada beberapa tempat nang sunnat basiwak itu begitu kuatnya, begitu dituntut. Basiwak hukumnya sunnat. Tapi ada beberapa tempat, beberapa keadaan yang basiwak itu sangat disuruh. Sangat disuruh. Setidaknya ada 5 disebutkan.
Yang pertama, indas salati, ketika hendak sembahyang. Itu sunat. Hendak sembahyang karena nilainya ganal, Pak. Daripada Nabi itu menghendaki kita bersiwak terus ketika hendak sembahyang, sampai-sampai ujar Nabi, sembahyang nang bersiwak itu lebih utama daripada 70 sembahyang kada bersiwak. Apalagi. Nang kedua, wa indal wudu, ketika hendak berwudu. Ini kita nang ini jarang ini. Ya, sampai-sampai hukum bersiwak hendak berwudu ini hendak diwajibkan Nabi. Hendak sidin wajibakan. Jarang kalau kita bersiwak berwudu ini jarang kita akui aja. Nah, artinya orang-orang yang bujur-bujur hendak mengamalkan sunnah itu siwak itu di mana-mana ada. Nah, di mana-mana ada. Kada besi sebuting siwak kada. Banyak besi. Jadi hilang sebuting, ambil sebuting, hilang sebuting, ambil sebuting. Jadi banyak kalau di pauduan tuh ada sikat segan mandak udul. Nah, anda ke siwak nang bewadah nih tuh. Amun kada diwadahi kalau dijilat cacak. Karena cacak pinaka 7 bau liur seorang. Jadi diwadahi ada, kalau wadahnya orang baulah tuh. Di hadis ini laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak ma'a kulli wudu'in. Jakanya kada menyulitakan umatku jesiden wajibakan bersiwak tu beserta tiap-tiap berwudu. Nah, jadi sunat benar dah. Parak jadi wajib sudah. Cuma Nabi kada purun. Yang ketiga, wa qiraatil Quran, ketika hendak membaca Quran. Ini kita nang sunat muakkadahnya. Sunat nang begitu kuat tuntutannya. Kalau yang lain-lain itu sunat. Ketika baca Quran, nah, termasuk memahami kandungan Al-Quran, ya belajar ilmu agama tuh, ilmu tuh kandungan Al-Quran tuh kayak hadis nih, penafsiran Al-Quran. Nah, kayak belajar kitab fikih, belajar kitab tasawuf, yang kita sabut malam belajaran tuh, itu kandungan dari Al-Quran. Berarti ada tuh Al-Qurannya, kalau kitab Nasihuddiniyahnya kah, azkarnya kah, ada Al-Quran. Nah itu. Siwak bila hendak belajar tuh. Yang keempat, wa indal istiqadhi minan naum, ketika bangun guring. Ketika bangun guring. Ketika bangun guring. Ya ada orang yang tujuh mengamalkan sunnah nih. Bila bangun guring ini bersiwak, bangun guring bersiwak. Nangarannya mengamalkan sunnah Nabi, matinya nyamannya, ada berasa haratan guring dicabut rohnya, ada berasa. Tahu-tahunya di alam kubur tersadarnya tuh, sadarnya di alam kubur, tapi nya kada merasa. Ngarnya dia kada sadar pada seorang mati. Kada sadar pada seorang mati. Begitu dibangunakan oleh malaikat munkar nakir, nya kada sadar pada mati. Jadi abutnya mana si wako. Nya kebiasaannya nya bila bangun guring cari siwak. Ya kayak itu bang juga begitu inya artinya mati, dibangunakan di alam kubur, anak ditanya, anak ditakuni. Butinya mencari mana si wako. Jadi jamun karena ikam ni mati, kada bangun guring kada. Ada di hiraninya, nya hendak mencari siwaknya tuh bang, mengamalkan sunnah. Gerigitan munkar nakir hendak dipukulinya. Datang suara, ujar suara, jangan dipukul ini.
Ini orang dia mengamalkan sunnah kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi jangan dianggap remeh nih. Mohon guring besiwak nih. Jarang juga kita. Nah, kita sadar nih, kita ini banyak ilmu nang kada tak amalakan. Jangan merasa alim, jangan merasa wali. Nah, ilmu kita banyak ilmu nang kada tak amalakan lagi. Artinya tuntutlah ilmu sampai ikam merasa bungul. Tuntutlah ilmu sampai ikam menyadari ikam ini bungul. Bila menuntut ilmu lalu merasa alim, ada. Bila menuntut ilmu lalu seorang nang ini merasa cukup ilmu sudah, merasa mulia, merasa wali. Udah mau lagi menuntut ilmu. Ada mau lagi hadir ke majelis ilmu. Kada salisih, kada debida lawan iblis. Menuntut ilmu itu saya kira kita menyadari hakikat diri kita nih bungol. Oh, aku bungolnya lih. Banyak ilmu nang kada tahu, banyak ilmu nang kada tak amalakan. Nah itu. Yang kelima, wa inda taghayyuril fam, ketika berubah mulut. Ketika mulut berubah. Ketika muntung tuh asa ubah tamakan jaring misalnya. Tamakan petai, tamakan bawang mentah. Itu. Pas beruku. Ubah muntung. Baunya bau rokok. Bau rokok sampurna. Nah, iya Cak. Besiwak. Nah, 5 macam sisanya mana Gus ada Bapak baik aja. Baik aja. Tapi jangan juga terlalu sedikit-sedikit. Itu terlalu pulang. Sampai orang bahar tuh mana sih ya. Ada ini rokok gantiannya ya kalau. Jadi si waktu disunatkan 5 nang muakkadah lah, nang keadaannya nang 5 ini nang sangat dituntut. Ketika hendak sembahyang, hendak berwudu, hendak membaca bacaan, bangun guring, dan ketika berubah bau mulut. Nah itu. Ngatakan tuh nyaman. Niatakan hati hendak mengamalkan, dan itu satu-satunya jalan apa? Kada berpisah lawan siwak. Kayak apa aja? Kada berpisah lawan siwak. Banyak ki besi siwak, anda ki di pauduan ada, di penyembahyangan ada. Itu gunanya nang babungkus siwak tuh. Siwak nang babungkus nih tuh. Sekira jangan dianu cacak. Jangan dijilat cacak, karena saliur lon cacak. Bila ada langsung aja. Maka cacak katuju juga nama cium bau, apalagi nang bau muntung kita nih sedap benar bagi cacak dah. Wa an Humrana, daripada Humran, anna Utsman radhiyallahu anhu, bahwasanya Utsman radhiyallahu anhu
da'a memanggil Sayyidina Utsman biwadu'in dengan wadu. Wadu ini air sagan baudu. Ini bahasa Arab nih hebat. Kalau wudu gawian udunya wudu, dammah wudu itu gawian udunya basuh muha, basuh tangan, wudu bahasa Arabnya. Kalau wadu itu banyu nang sagan diuduakan itu. Sayyidina Utsman minta bawaakan dengan wadu, banyu sagan baudu. Faghasala kaffaihi, maka membasuh Sayyidina Utsman kaffaihi akan dua telapak sidin, salasa marratin, 3 kali. 3 kali. Basuh. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Nah, kadang-kadang orang menyambung bacaannya untung nih, tapi alhamdulillahilladzi ja'ala hadzal ma'a tahura. Segala puji bagi Tuhan yang menjadikan ini banyu sebagai alat bersuci. Nah, intinya di batin kita ingat nikmat Allah menciptakan banyu ini. Gitu. Ketika membasuh telapak tangan itu, nah, pandang bahwa anugerah Allah menciptakan banyu ini, nah, sagan kita. Ayo, amun kadada banyu ngalih kita ya kala. Nong kakurangan banyu, lampu mati, leading mati, ngalihnya. Jadi ketika kita nyaman banyu ini, nah, ingat akan benar lawan Allah yang memberi nikmat. Jadi syukur tuh ingat lawan yang memberi nikmat tuh syukur sudah. Jadi itu syukur. Kufur tuh apa? Kufur nikmat ya. Kade ingat lawan yang memberi nikmat tuh kufur tuh. Ketika kita ni amun membalas nikmat Tuhan kada kawa. Syukur tuh berterima kasih lawan Tuhan, membalas lawan Tuhan. Nah, ngaran pian Tuhan yang memberi nikmat, nah ulun artinya balas pian dengan ibadah ulun. Kada kawa. Kita kawa beribadah tu aja anugerah Tuhan. Kita kawa beribadat nikmat Tuhan. Jadi kita ni tanggalam dalam nikmat. Kita diberi Tuhan nikmat sihat. Itu nikmat. Kalau lah kita syukuri, kita kawa bersyukur, nikmat pulang. Lalu aku beribadah nah jasa kira mensyukur nikmat. Kau beribadat nikmat Tuhan pulang. Siapa nama ngawakan? Tuhan. Kada nikmat lah itu. Nah jadi kayak apa penghamba nih? Bersyukurnya bukan membalas nikmat. Ingat lawan Tuhan yang memberi nikmat. Ya sudah. Itu kan kalau dihalusi mengatakan kita lawan Tuhan itu siapa? Tuhan juga nikmat pulang. Tapi itu bang sudah hamba ini tenggelam dalam nikmat. Jadi kita ini bila dianugerahi Tuhan nikmat, kawa maingat bahwa Tuhan yang memberi nikmat. Untung sudah. Tuhan kada minta balas kada. Tuhan menyuruh kita bersyukur. Syukur kayak apa? Ingat lawan yang memberi nikmat. Ketika membasuh tangan lawan banyu, ingat akan anugerah Tuhan. Nama ulah banyu ninina. Mun Tuhan kada mau ulah banyu apa? Ngalih benar kita, matian kita nih. Waktu baudu sudah itu. Amun bahasa Arabnya dimuntongnya amun ikam hafal alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura. Segala puji bagi Tuhan yang menjadikan banyu sebagai alat bersuci. Alhamdulillahnya itu
Faghasala kafaih, maka membasuh dia akan dua telapak tangannya salasa marratin 3 kali. Thumma madmadha, kemudian bakumur-kumur Sayyidina Utsman. Bakumur-kumur. Wastansyaqa, dan istinsyak, wastanthara, dan istinthar. Istansyaka itu memasukkan banyu ke hidung, istanthara itu mengeluarkan banyu dari hidung. Nah, jadi imbah kumur lah 3 kali itu, imbah kumur hanyar ambil pulang banyu nah jadi ada juga nang riwayat nang bakumur sebagian sisanya hiot. Mun kawa kayak itu nang paling baik. Tapi kita nih ngaran mahir deres banyu, oh ya Allah. Padahal bukan aja tuh nang baik, paling baik tuh karena orang mah intingi banyu sekerjaan mubazir. Jadi saci bukan aja di keran, tutup kerannya. Ada kita nih keran baluruk banyu. Berapa liter terbuang. Apalagi nang gusuk berait mah banyu mah kak keran guguran tarus napa dibuka pul. Pada nang bagus matinya tahan sambil aja mati kumur sedikit hiut. Nah mbak kumur buang hiut sisanya. Tangan sambil aja mah ambil mati kumur sedikit buang, misalnya hiut ke hidung, hiut sampai asa berasa di sini nah. Itu hanyar paus. Mamaus itu jangan para kawan. Itu 3 kali. Jadi ambil pulang kumur sedikit, buang hanyar hiut. Nah hiut itu istinsyak mah hiut dah, hanyar paus. Sampai 3 kali. Nah itu. Tsumma ghasala wajhahu, kemudian membasuh Sayyidina Utsman wajhahu akan wajah sidin thalatha marratin 3 kali. 3 kali. Tsumma ghasala yadahul yumna, kemudian membasuh Sayyidina Utsman yadahul yumna akan tangannya yang kanan. Yadahul yumna akan tangannya yang kanan. Ilal mirfaqi, sampai mirfaq. Mirfaq ini sampai siku. Mirfaq ini siku. Salasa marratin 3 kali. Basuh tangan kanan sampai siku 3 kali. Dilebihi kalau amun pas, kalau ada yang tertinggal habis sam kadesah wudu. Tsummal yusra, kemudian membasuh akan tangan kiri misla dzalik, seumpama yang demikian itu 3 kali juga. 3 kali. Tsumma masaha bira'sihi, kemudian menyapu Sayyidina Utsman bira'sihi dengan kepalanya. Bira'sihi dengan kepalanya. Tsumma ghasala rijlahul yumna, kemudian membasuh Sayyidina Utsman akan kakinya yang kanan. Ilal ka'bain, sampai buku Ka'bain 2 buku lali. Salasa marratin 3 kali. Ini nang wajibnya Sayyidina Utsman memperlihatkan kepada kita. Tsummal yusra, kemudian membasuh akan kaki kiri mithla dzalik, seumpama itu sampai buku lali juga. Sampai buku lali 3 kali. Tsumma qala, kemudian berkata Sayyidina Utsman, Ra'aitu Rasulullah, melihat aku akan Rasulullah, tawadda'a,
berwudu Rasulullah nahwa wudu'i, akan seumpama wuduku hadza ini. Muttafaqun alaih, hadisnya disepakati atasnya. Nah, jadi ini Sayyidina Utsman mempraktikkan apa yang sidin lihat daripada Rasulullah berwudu. Nabi memperlihatkan kepada Sayyidina Utsman dan sahabat-sahabat lain waktu itu, nang artinya nang patin-patinnya, termasuk nang rukun-rukunnya aja, nang kayak membasuh muha, kayak membasuh tangan, nang kayak membasuh batis kan, talinga kada deta. Nah, kenapa di riwayat lain ada, di kesempatan lain Nabi itu membasuh talinga, membasuh talinga. Nah, lalu apa? Karena di hadis ini Nabi kada membasuh talinga, lalu disitulah dipahami bahwa membasuh talinga itu hukumnya sunat saja. Ya lah. Mati kamu harus tahu membasuh talinga itu sunat saja. Jadi nang rukun wudu ada berapa? 6 kala. Pertama niat, nang kedua membasuh muha, nang ketiga membasuh tangan, nang ketiga menyapu. Di sini kan hadisnya tsumma masaha bira'sih, menyapu kepala. Menyapu tuh nah imbadian makan banyu di tangan, sapu akan naik lagi. Kada usah nang dikubui kepala. Nang kelima napa? Membasuh 2 kaki. Nang keenam tartib. Nyola. Nah, itu rukun wudu itu. Itu. Kada usah belajar ilmu ma'rifat bertinggi-tinggi, mun rukun wudu kada paham. Rukun wudu kada hafal, mengaji ilmu ma'rifat bertinggi-tinggi. Ini gawian Rasulullah ini aja nah, yang terakhir nah komedahina. Kalau terakhir di hadis apa? Ra'aitu Rasulullah tawadda'a nahwa wudu'i hadza. Aku melihat Rasulullah berwudu. Jadi seakan-akan bila berwudu, jadi Sayyidina Utsman waktu sidin berwudu itu melihat Rasulullah. Melihat Rasulullah. Nang dilihat dengan mata hati sidin Rasulullah. Nah, ini ngaran mutabaah ngarannya. Mutabaah lawan Nabi itu. Melihat lawan Nabi, melihat lawan mata hati. Kayak kita nih, kita bayangkan, oh kayak ini wudunya Rasulullah. Nah, bila sudah nang kayak itu, kawa hilang ujub, nang kita ganang tuh kada lagi. Ini aku nang berwudu. Nang dipandang tuh Rasulullahnya nang berwudu. Nang dipandang, nang dilihat dengan mata hati. Nang diganang dengan pikiran Rasulullah berwudu nang kayak ini nah. Nang diganang Rasulullah, nang diingat Rasulullah. Nah, bila orang nang kayak itu lawan Rasulullah, berarti orang tuh ada di hatinya Rasulullah. Maka orang itu akan dapat bimbingan secara rohani oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini jadi wali orang tuh, jadi wali dapat ma'rifat kena. Karena ini orang wali itu apa? Kekasih Allah. Orang yang bujur-bujur mau umpati Rasulullah dijamin Tuhan. Fattabi'uni yuhibbukumullah. Bila kalian hendak dicintai Allah, fattabi'uni, ikuti aku, yuhibbukumullah, pasti Allah mencintai akan kalian.
Kemudian wa an Ali radhiyallahu anhu, daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, bi sifati wudu'in nabi, pada mensifatkan wudu'nya Nabi. Qala, berkata Imam Ali, wa masaha bi ra'sihi wahidatan, menyapu Nabi bi ra'sihi dengan kepala sidin, wahidatan sekali aja, wahidatan sekali. Nah ini isyarat, ini dipaham dari hadis ini bahwa nang wajib itu sekali-sekali aja, basuh muha sekali aja, basuh tangan sekali aja, nyapu kepala sekali aja, membasuh batis sekali aja juga. Itu nang wajibnya, nang rukunnya, nang labih pada sekali itu sunat. Nang 3 kali toh sunat. Basuh muha 3 kali sunat, basuh tangan 3 kali sunat, membasuh betis 3 kali sunat. Nah itu. Jadi napa nang digawi Nabi itu semuaan jadi hukum. Jadi Nabi itu manggawi itu kada nang sia-sia gawian Nabi itu. Gawian Nabi itu kada nang sia-sia, semuaan jadi hukum. Nabi itu lupa, itu ada hikmahnya. Nabi kada ingatnya, ada hikmahnya. Napa? Nyaman jadi hukum. Nah kayak apa bila lupa? Nang kayak apa bila lupa? Nang kayak Nabi sembahyang. Sembahyang sidin. Hanya 2 rakaat, salam. Sembahyang asarkah waktu itu tuh? Sembahyang asar, hanya 2 rakaat salam. Bukan sahabat ni ramai, kadewaninya betakon. Ada sahabat Nabi nang wane-nya, nang tawane, nang tawangal juga. Nah, tapi hikmahnya itu orang-orang nang kaya itu tuh harus ada. Ya Rasulullah je sahabat. Sembahyang ni dikasarkah, artinya diringkaskah, atau pian kada ingat? Pian kada ingat. Kenapa ngerang? Kan kalau dikasar itu nang 4 jadi 2, ya kalah. Atau pian kah kada ingat? Ujar sahabat dia betakon. Karena asar 2 rakaatannya, salam sidin. Jadi kada dikasar kada. Dikasar kada aku ada mengkasar dan Nabi. Pokoknya Nabi itu karena Nabi itu mahir panjang-panjang pengayat. Begitu asiknya lawan Tuhan, kira-kira sampai sidin bilangan rakaat itu dilupa akan Tuhan. Karena sidin begitu menikmati munajat lawan Tuhan nang ini. Sampai sidin rakaat aja sidin dilupa akan Tuhan. Asiknya lawan Tuhan. Nah, timbul jadi hukum. Kada Nabi pian sembahyang 2 rakaatannya tadi. Jadi Nabi iyakah? Inggih je sabun nang lain wani menyahuti akan. Inggih. Nah, baca napa? Berdiri Nabi mah hadap kiblat pulang. Allahu Akbar. Takbir pulang. Kada bahasa kada menyambung mang tadi. Disambung aja. Nah, itu hukum nih tuh. Jadi kalau ada kejadian kasus makmum imam nih sudah salam misalnya apa? Dipadahi atau kita kah? Bila kita misalnya hanya sembahyang 2 rakaat, mestinya 3 rakaat atau 4 rakaat. Kada ingat, maka sudah salam, dipadahi orang, ikam dari sembahyang 2 rakaatannya, tambahi 1 rakaat aja. Misalnya nang 3 rakaat, sambung aja, kada usah biasa. Kada usah biasa, asal jangan bakantut ha. Sudah salam, tapi jaraknya kada jauh. Begitu salam, ada nama dahe. Pian dari sembahyang kurang. Aturnya Isya 4 rakaat, pian hanyar tadi 2. Igrang, ya pian tadinya 2, tambah 2 rakaat. Kada perlu bahasa.
Atau biar hanya 3 rakaat, serakaat lagi kurangnya. Nah, itu. Jadi ada hukum. Jadi bukan bahasa sembahyang tuh. Ada bahasa, ada sembahyang tuh. Menyambung aja. Asal jangan batal. Jangan batal, lawan jangan lawas jaraknya. Amun basalam mengupi-ngupi dahulu, berukul dahulu, sampurna tadi, nah aja saja. Daripada orang, ikam tadi sembahyang kurang, ya kah? Allahu Akbar menyambung, ada kawan itu biasa. Kan jadi hukum masalah menyambung sembahyang tadi, memang kayak itu. Disambung aja sembahyang tuh. Bila lupa, tapi pertama kada bahadas, basalam tuh. Yang kedua, kada panjang jaraknya, kada lawas jaraknya. Kemudian an Abdullah bin Zaid bin Asim fi sifatil wudu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah fi kulli lamhatin min nafsin adada masa. La ilaha illallah fi kulli lamhatin. La ilaha illallah. Jadi Nabi itu kadada nang sia-sia gawian sidin tuh. Karena langsung Allah Ta'ala nang ma'anwi Nabi itu, nang maurusi Nabi itu. Nabi itu adalah mazharul atam, mazhar nang paling sempurna dari sifat-sifat kemuliaan Tuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif qala radhiyallahu anhu fi khatimatihi, berkata Habib Umar bin Hafidh pada penutup Maulid Sidin, walaqad asyartu linati man awsafuhu tuhyil quluba tuhayyijul asjana. Walaqad asyartu, sungguh mengisyaratkan aku, lina'timan, bagi mensifatkan orang, awsafuhu, yang bermula sifat-sifat itu orang, tuhyil quluba, menghidupkan itu awsaf, menghidupkan itu awsaf, tuhyi ada damir hiya kembali kepada awsaf. Tuhyi yang menghidupkan itu awsaf, sifat-sifat seseorang tadi, al-quluba akan hati. Jadi kalau kita membacai sifat-sifat Nabi, hati kita akan hidup, hati kita akan semangat untuk beribadah, hati kita akan rajin untuk taat. Itu tanda hati itu hidup. Tuhayyiju, menghilangkan itu sifat-sifat al-asjana, akan kesedihan, akan kegundahan. Jadi ruang kehayalan terindah tuh ketika kita membayangkan Rasulullah. Kalau kita bayangkan Rasulullah dengan segala sifat kesempurnaan sidin. Sidin senyum lawan kita nah dan belajaran ini. Kita bayangkan Nabi melihat kita, Nabi memperhatikan kita. Bayangkan aja, maka hati kita akan diliputi kebahagiaan. Dan memang sebenarnya Nabi itu melihat lawan apa nang digawi umat. Tapi kitanya aja nang lupa lawan Nabi, nang lalai lawan baginda Nabi.
Fakana la budda min syarhin, maka adalah la budda tidak boleh tidak min syarhin daripada penjelasan, daripada syarah yuwaddihu yang menerangkan ma'anihi akan makna-makna daripada maulid dia ulami susunan Habib Umar ini. Wa yubayyinu dan menjelaskan itu syarah isyaratihi akan isyarat-isyarat ini maulid wa mabanihi dan artinya bina itu artinya isyarat mabani. Apa artinya mabani? Itu artinya kandungannya. Menjelaskan isyaratnya, menjelaskan kandungan maulid itu apa. Fakatabtu, maka aku menulis, ujar Syekh Khalid bin Muhammad nih, ma yasurruhullahu, sesuatu yang memudahkan akan ma, sesuatu yassara bacanya. Fakatabtu, maka aku menulis ma akan sesuatu yassara yang memudahkan hu akan itu ma Allahu oleh Allah li bagiku. Nah, panang dimudahkan Tuhan min syarhin yasirin daripada syarah yang kecil. Ini jadi kadang ganal kayak kitab Anwar Muhammadiyah tuh ada. Kecil aja tapi membacakin lucut kayak kita nih. Kayak Pak Alimnya orang ayo. Ini kecil aja. Kakandalan ini kecil aja bagi orang. Orang maka mengarang. Kayak seorang ini membacanya aja ngalih, terpingkal-pingkal. Wa in kana, sekalipun ini syarah dunabil matlub, di bawah dari nang dituntut. Walaupun sebenarnya syarahku ini kada memedai jisidin lawan nang kandungan sebenarnya isi daripada Maulid Habib Umar bin Hafidh nih, dia ulami nih. Li'annani, karena bahwasanya aku lastu, tidaklah aku min ahli hadza sya'ni, daripada ahli ini keadaan. Aku ini jisidin bukan ahlinya, aku ini bukan ahlinya sebenarnya. Keadaan mensyarahkan ini aku ada ahlinya jisidin. Lakinni, tetapi aku arju, berharap aku bihi, dengan ini syarah nazara syaikhi, pandangan guruku an-nazimi, yang menyusun nih radhiyallahu anhu, guruku yang menyusun nih ya Habib Umar bin Hafidh. Wa ridhal habibil azam, dan ridha kekasih yang teragung sallallahu alaihi wasallam. Ya, daripada tingginya makam Habib Umar bin Hafidh nih, sampai-sampai ada di Hadramaut itu ada orang yang selalu berdapat Nabi, Syekh Hariri ngarannya, Syekh Hariri. Itu waktu sidin didiagnosa, waktu sidin masuk rumah sakit di UIS, di pakai alat nang mengetahui nang seluruh nang di dalam tubuh nih. Dokter takajud, ternyata di dalam awak sidin nih kadeda jantung tuh kadeda. Padahal jantung ini sumber kehidupan kita. Bila jantung ini ampih berdetak, mati kita. Bila ampih berdetak, ampih mati jurang. Serangan jantung dia umurnya sihat, karena serangan jantung mati. Dan kenapa? Karena jantungnya kada berdetak lagi. Jantungnya kada berdetak. Ada nang ini kada ada jantungnya, ayo. Jadi dokter pian nih, wahai Syekh, manusiakah nang apakah? Pian nih kada berjantung, aneh nih. Mana jantung pian? Ujar si Hariri, jantungku
kutitipkan lawan kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan orang dititipkan orang kalau Rasulullah ada baju jantungan itu. Sehari ini saben malam berdapat Nabi. Nah, waktu sidin ke Tarim selama di Tarim, di situ tempat Habib Umar bin Hafidh kan di Tarim situ. Sidin kada berdapat Rasulullah. Bingung sidin nih, napa? Nah, begitu sidin keluar Tarim, hanya berdapat Rasulullah pulang. Jadi ujar Nabi, waktu ditakuni kan napa ulun kada berdapat pian wahai Nabi. Ujar Nabi menjawab, saya kira ikam tahu bahwa dengan memandang cucuku Umar bin Hafidh, ikam sama memandang aku di sini. Nah, itu. Berarti baik gambar Habib Umar tuh ada. Baik gambar Habib Umar tuh. Waridhal habibil azam, dan ridha kekasih teragung, warabbihil akram, dan ridha Tuhan yang paling mulia azza wa jalla. Waqad badatuhu, sungguh aku mulai ini syarah min qawlihi, dari perkataan Habib Umar bin Hafidh. Alhamdulillahilladzi hadana bi'abdihil mukhtari man da'ana. Alhamdulillah, segala puji milik Allah, alladzi hadana, yang telah memberi petunjuk akan kita. Allah memberi petunjuk akan kita berataan bi'abdihi, dengan hambanya, al-mukhtari, yang terpilih. Man da'ana, orang nang mendakwahi akan kita, orang nang mengajak akan kita. Rasulullah tuh man da'ana, orang yang mengajak akan kita, mengajak kepada jalan Tuhan. Wa khatamtuhu, dan aku sudahi ini syarah biqaulihi, dengan perkataan guruku Nazim, akrim bihi wa bisahbihi wa bitabi'in ya rabbi alhiqna bihim ihsana. Nah, itu. Akrim bihi, alangkah mulianya dengan Nabi. Akrim bihi itu ta'ajub. Kalau kamu belajar ilmu nahwu sharaf itu dalam bab ta'ajub ada akrim bihi. Akrim bihi nasaban biqdi nizamihi. Akrim bihi, alangkah mulianya. Alangkah mulia dengannya Nabi. Akrim bihi, alangkah mulia dengannya Nabi. Wa bisahbihi, dan dengan sahabat Nabi. Wa bitabi'in, dan dengan pengikut Nabi. Ya Rabbi, wahai Tuhan, alhiqna, alhiq, hubungkan olehmu, na, akan kami, bihim, dengan mereka. Mereka itu siapa? Nabi, sahabat Nabi, dan mengikuti Nabi. Siapakah orang yang mengikuti Nabi? Ya nang orang ini nih, ada aja masih tabiin. Nang mengikut sunnah Nabi, nang mengamalkan sunnah Nabi, termasuk nang tabiin tadi. Nang kaya pengarang mengikut, nang kaya orang berimaman dah. Mengikut imam aja. Ini harus tahu imamnya, harus melihat lawan imamnya, paling tidak harus mendengar suara imam. Ya tahu perpindahan imam tuh. Nah, itu jadi orang nang mengamalkan sunnah seraya dia memandang ini gawian Rasulullah. Jadi seakan-akan mata hatinya itu melihat lawan Rasulullah ketiganya mengamalkan sunnah itu. Nah, itu termasuk kepada wabitabiin tadi. Alhiqna bihim, hubungkan kami dengan mereka. Ihsana, kebaikan. Dihubungkan barang. Walaupun kada kawa juga kayak bubuhan mereka itu, tapi dihubungkan barang. Yang kayak di dalam ilmu nahu ada kalau
mulhaq dengan jama' muannas salim, mulhaq dengan jama' mudzakkar salim. Ya lah, padahal kada asli kada tapi dihubungakan. Gitu. Kemudian nyar masuk kita kepada pemulaan. Alhamdulillahilladzi hadana bi'abdihil mukhtari man da'ana ilaihi bil'izni wa qad nadana labbaika ya man dallana wa hadana. Nah, itu. Bila ada lebihan kitab ini julung ke Sandriyah kekurangan kitabnya. Sandriyah kekurangan kitab 20 bijian kekurangan. Al-Fatihah.